Korokja beri tongmani bo belekeno beri naitok de smart phiaba bono chela korok ni rok hamjak laikha te propose khlaikya aburkeno oberi sabna accept khlainai one shuki mandia haipano botamo khlainai bini bumare jegni thani kok biti nana jini thangka te bini bumare jeg okokno khnawi kisa one shuka te bono tam khlainai shawirika aburkeno oberi ochela korok ni no ringi shaka ang kaisa bemar hamya manjaka cancer te ang osungsar no dodino yakar thangna nangnai okokno khnakeno chela khorokjake yakung usloi aroni kutulangkha haipano te khorokja chela hkai okokno khnawi pano bobanyo kaijekni hinei saka bini okokno khnawi beri bono singka tabuk bo nung ano tamni bagi kaijeno musung nei o chela bono saka ang nuno hamjago hamjakni borok jesa problem phano usloi thangya The Kokborok Disclosure YouTube channel no tui tongnai ang Andrew de Borma hamjakni borok jesa problem phano usloi thangya tamni hinba hamjakmani ingkha bini bagai gothang bo tongbi mano te thui bo mano bokhabai hamjakmani eba kubui ke hamjakmani omono no hino je hamyani jorao phano yakari rekla kubui hamjaknai yakhe bo belai kha kebel ungnai te hamyani jorao ke yakung usloi thangnai khajani tahukte bukhukjong noro okothmao tamu feel angkha abo comment no ano sadi te o video no tajaki tongkhai kaisa like riwi kalangri nini bage o video belai no nangmani ing tongkhai bo nung obno ebo share kabang ke khlai ready hake paithago nung ani YouTube channel no please subscribe kaisa khlai kalangdi te bell icon riwi all ready norok jotono kaham kerung no tongdi hambai